Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan mati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingipabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Lugod, niya nakapaskuhan, mapanok ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong yung pagkamot, katonilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, Halig kay Honorable Edsel Villesa, Mayor Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado, pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana, Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, si Mr. Hulbutana, Manny Moksea sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan em. Paano na kita kain eh? Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, marahay na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao, saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas, mga tugag, mga kabayan, digdimo na kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pongal daw ni na Miyerkules na no. Pitsa 3 na kita ngunyan kang bulan na Enero. Taon 2024 na kita. Bagong taon. Back to school na tabi mga tugang. So sa tuyang mga estudyante, kasudma balik naman sa trabaho. Balik na po sa mga estudyante sa eskwelahan. Di sarabay mo na kita hanggang sa nakita alas 8 ha. Day pa na stable sa tuyang
sa tuyang mga ekipahe. Tayo pa stable. Di hanggang alas 8 sa namo nakitangon yan, ha? Ore-restoryahan lamang kita. Maray pasunangga nagkang sobra sa 500 billion na Bicolana daa na guminana bagaduman sa Super Lotto ito. Kinubra na daa. Sabi kang PCSO, kinubra na maabot sobra sa 500 billion. Ayos Isay daw yan na Bicolana daya. Ang sabi, dyan databi sa siyudad Canligaw nagtaya. Sabi kang sa kuyang barkada, baka ngayon naligaw. Dahil daw ngayon naligaw nagtama sa Super Lotto. Ay, Super Lotto ba yun o apod kayo ni Super Lotto ba ko pang Super Lotto? Ultra Lotto ba yun? Basta Lotto. Di kinubrahan na da kasod ma. Iyo Tayo daw ngaya pagkini naligaw ngaya nagtaya o nanggana. Tayo daw ngaya naligaw. Tayo daw ngaya naligaw. Ipangyayari sa mapakuna ba ng pahit kay niya di. Dahil pa kita na stable adi kang sa tuyang setup. Sayang kang pagpaparangawa-ngawa tadigdi kung dahil man ki madangog mahiling adi. Dahil bali, baka sa aga okay na. Susabuyang mga engineer tapos yung mga IT. Puga-puga na ang pag-ayos kan sa tuyang pagkini set up bagong taon, bago man na set up. Ano nga yung mga IT nindo dyan? Anam nindo kung ano ang gusto sabihin kang IT? Apwera kan sa mo yung mga engineer, igwa pa kaming mga IT. Ano nga yung IT? So, inom tagay baga ngaya. Baga ngaya nga podkan, inom tagay. Nga yung IT. Ay, Diyos ko, nasa nakita. Hoy, good morning po. Happy New Year po sa kabos. Mga tugang ako mapugirarayan sa indong lingkod. Ang sa indong forever pong servidor asin taga-Riparo, ako po si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ni padagos po sa tuyang serbisyo asin Riparo ngunyan pong taon 2024 hanggang siguro kita nabubuhay sa ibabaw kang kinaban pahit sana kita. Yo. Belated happy birthday kay Governor Noel E. Rosal. Birthday ka sudman ni Gob. Birthday ka sudman ni Gob na Noel. Dual citizen na pala si Gob so belated happy birthday tabi sa mo Gob Noel Rosal.
Gari, dahil ako giganahan ngunyan may programa di. Sa kagayunan Duman po sa samo Biyon ta na sana saga. Sundugan Yo, saga na sana. Maski daing paro Nag-check-in sana ako tanganing mahilig nindo. Yo, check-in. Sisay sa indo Ano nga yata madalion ka ngayaman mag-check-in. Duman sa samo Okay na yan. Short time sana nga yan. Short time sana, okay na yan. Kung sisay sa indo Dalion ka man ngayon mag-check-in. Naka-check-in mo ngayon, ma-check out ka na. Sa pinapasya Madalion ka ngayon mag-check-in, tapos madalion ka mag-check out. Ano ngayon ginibo mo? Nahiling mo na yan. Oy, balik sa eskwela na tabi ngunyan, balik sa trabaho. Kaya ano pa ang pigigiribo ta? Trabaho, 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 trabaho. Teka mo magpara turubod-tubod dyan sa mga hinaranda nindo kang bagong taon. So pagsabat nindo kang bagong taon, teka mo magpara turubod-tubod na sa mga bilog-bilog na ito. Iyo ang madara sa Indonin, swerte. O kung day ka mo magtrabaho, day ka mo maghinguwa, useless manggiraray iyan. Nga ang abutan nindo kaya. Kung day ka magsumika, tios ka manggiraray. Kaya ang kaipuhan magsumikap. Ingat tabi sa mga maralaw sa klase ha. Ingat-ingat po. Good luck tabi ha. Ano nga ang New Year's resolution mo? Dahil na kan mga New Year's resolution na yan tayo man giraray. Yo. Sige tabi mga tugang ha. Nag-check-in sana ako. Ma-check out na ako. Yo. May ayuson sa samuyang IT. Pati sa mga engineer may ayuson sa samuyang setup. Pati. O kaya maparam na po muna kita. Day man ako. Maduman ako. Day man ako maparam. No. Aki ka pa ngaya. Mga tugang baka sa agaw kita ha. Adi pa ano mo na kita ha, exit mo na kita. Check out na kita, check out. Ayan, check out na tabi kita mga tugang. Check out mo na si Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Check out na muna kita digdisa sa tuyang programa ha. Saaga na sana kita mabawi. Yo. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita ha, iringat tabi kita. Serbisyo bilang sarong programa. Serbisyo asin reparo. Ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin reparo. Serbisyong totoo asin reparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin reparo, Mr. Hulbutana. Manny Moksaya sa serbisyo asin reparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Si Manny Moksaya sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan
na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Check. Hey. Ay, hey.